Pesta malam tahun baru guys, bertemu lagi dengan saya. Di sini saya akan pesta mukbang. Di sini saya beli banyak banget, ini berapa ribu tadi lupa saya guys. Kita beli ini telur gulung campur ya guys ya, campur segala macem. Nggak tahu berapa, pokoknya 10.000 lebih lah guys pokoknya. Terus ini ada bakso juga saya campur dengan kerupuk. Ini pesta malam tahun baru guys, mumpung ini malam tahun baru jadi kita pesta ini guys. Biasanya pesta malam tahun baru identik dengan bakar ayam, bakar apapun itu. Kalau kita beda sendiri guys, kita mukbang tahun barunya pakai bakso dan juga sempol telur gulung ini guys, mantep. Kalau kita makan kita nikmati malam tahun baru ini.